Gambegre by-election-na jingjang marakna. Gamchatgipa jaksiko sudaptokbo jakpani noksao. A·songtangko dilangna, jattangko ripingna, watinina an. Hai sakantikon nomchaksoa, changsatai ia gitalgipa video-na ripengrang dal·gipa na·simangna git mingsa ga·sutaigipako ra·baenga. Uan an·chingni Balsrang N Sangma, Gambegre by-election-na jingjang M Marakna INC-ni candidate-na gitko ring·ahamo, na·simang knangna aro nikangna gita man·gen. Video-ko chakchike bon·e niangaibomo. Hai an·ching da·o video-ko start ka·e joljol niangna. Hello, ripengrang, na·simangko niktaina man·anina bani gisik aro ka·tong mitelbea. Da·alo anga Gambegre by-election-na jingjang marakna anga git srokbe gisik aro ka·tong dingchike anga ring·na sikbea. Na·simangni knatobegipa ong·jok ong·oba ka·sa ripengrang, like aro subscribe ka·e on·pana gualnabe. Hai, gitko a·bachengna. Siksrik sraksrak gambea tangka bisrade. Gambegre by-election-na jingjang marakna. Gamchatgipa jaksiko sudaptokbo jakpani noksao. Jattangko ripingna, a·songtangko dilangna, watinina an·chingba jingjang marakko assembly-o. Siksrik sraksrak gambea tangka bisrade. Gambegre by-election-na jingjang marakna. Gamchatgipa jaksiko sudaptokbo jakpani noksao. A·songtangko dilangna, jattangko ripingna, watinina an·chingba jingjang marakko assembly-o. Siksrik sraksrak gambea tangka kusrade. Gambegre by-election-na jingjang marakna. Gamchatgipa jaksiko sudaptokbo jakpani noksao. Jattangko diduna, a·songtangko rikangna, jattangna dakchakna, watinina an·chingba jingjang marakko assembly-o. Mitela.